Dahri ini, Nokman ai, sudah mengalahkan ulama-ulama, debat berataan, tuan guru kalah dah berataan tentang membuktikan adanya Allah. Kalah berataan. Tinggal aku lagi surangan. Apabila aku kalah debat, kaya apa agama Islam ini? Kita ulang-ulang biar ingat, jar guru. Abu Hanifah ini baisian guru ngarannya Imam Hammad. Ada ulama nang baca Imam Himmat. Jadi terserah ai, guru ada baca Hammad. Imam Hammad ni wali besar. Abu Hanifah ini kakanakan, ngaran sidin Nu'man. Masih berumur 12 tahun ke bawah. Imam Hammad ini guru daripada Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah ni gawian sidin imbah sembahyang subuh bailang ka rumah paguruan. Sakalinya ketika guru ni diilangi, taungut guru ni, taungut. Taungut. Jadi jar Imam Hammad, "Guru, napa pian taungut?" "Aku ni," jar sidin, "ada masalah. Aku diundang oleh Dahri, kelompok ateis," kalau bahasa wahini ateis, kelompok nang kada percaya tentang adanya Tuhan, kada percaya tentang adanya Allah. Dahri ini, Nokman ai, sudah mengalahkan ulama-ulama, debat berataan, tuan guru kalah dah berataan tentang membuktikan adanya Allah. Kalah berataan. Tinggal aku lagi surangan. Apabila aku kalah debat, kaya apa agama Islam ini? Aku sudah diundang debat di hadapan khalifah, di hadapan raja di masjid kamarian tadi. Imbah itu pulangan aku diundang, aku minta waktu semalaman. Malam aku guring tamimpi ha pulangan kada baik. "Apa mimpi pian, Guru?" "Aku malam tadi melihat mimpi, dalam mimpiku melihat negeri yang sangat indah, penuh dengan pepohonan yang sangat rindang, banyak buah-buahannya, negerinya aman, damai, sentosa. Ketika itu datanglah babi, kemudian babi tadi merusak pohon-pohonan, merusak rumah-rumahan, habis berataan buah dimakaninya oleh babi tadi, ranting-rantingnya, daun-daunnya dimakaninya, tinggal sebatang pohon. Imbah itu tinggal sebatang pohon, babi tadi begana di muka pohon nang ganal tadi, imbah itu keluar dari pohon ganal tadi seikong singa, nang singa tadi mamatii babi tadi." Ni mimpi kada baik, jar gurunya, kada nyaman hati. Karena salah satu cara syaitan tu mengganggu kita lewat mimpi nang kada baik. Coba pian umanya ai tamimpi laki mati, apa habar guringnya? Hah? Bahkan ulun rancak mandangar, anu, "Guru ai, napa minta banyu, napa bini ulun, Guru ai, guring mangacak ulun tarus, mangacak-ngacak." Kanapa? Nya tamimpi malihat ulun pang lawan binian lain. Hah, jadi takacak-kacak ja. Ya Allah, kasihan nang laki kuciak-kuciak dikacak. Ya Rasulullah, nya syaitan tu manggoda nang kaya itu. Maulah jadi pikiran. Abu Hanifah atau Nu'man takurihing, "Guru, innallaha 'allamani ilma ta'bir. Lau adzinta li fi ta'biriha la'abbartuha." Wahai guru, Allah memberi ulun ilmu, ilmu takwil mimpi. Wah, hebat lo. Nya wali pang. "Mun pian maizinakan, ulun takwilakan mimpinya." Ni baadab muridnya lawan guru. Minta izin dulu. Kaya kita, "Oh, guru, mimpi pian baik." Kan ada kitab ngarannya Ta'birur Ru'ya, takwil mimpi. Nah, itu banyak mimpinya. Bila mimpi melihat Baitullah, bagus. Bila mimpi tawaf di Baitullah, bagus. Bila tamimpi melihat Rasulullah, bagus. Ada tuh mimpinya. Melihat binatang sapi, ini takwilnya. Ada kitab Ta'birur Ru'ya. Bila tamimpi dipatuk ular tadung, bagus. Tawa karena kan nih nang bujang-bujang mahadang lah tadung. Nya bilanya tadungnya tu manyasahi, ngetakan lah umanya ai. Bila tadung manyasahi mamatuk sampai mati pian, berarti pian pacangan takawin sampai mati. Nah, toh? Bila tadungnya nang manyasahi itu lamak, tadungnya hirang, handap pulangan, berarti nang handak lawan pian tu hirang, lamak, urangnya randah awaknya. Nah, toh umanya ai takwilnya. Bujuran jua. Bila nang tadungnya ini manyasahi lah, manyasahi tadungnya, manyasahi tadungnya itu panjang, bungas, nah berarti putih, berarti nang handak putih, tinggi, bungas urangnya. Nah, bagana pian jangan bungkah, ingatakan adanya mamatok. Nah, minta bila ular tadi manyasahi haja ularnya, pian bukah, artinya inya handak pian menolak cintanya. Nah, kaya itu caranya. Bila sasahi ularnya, totok dipatuknya pulang ah. Imbah dipatuknya, pian dibawa urang ke rumah sakit, sigar, berarti itu imma balarangan pagat atau takawin, imbah kawin sarak. Nah, nya sigar pang kada mati. Nah, makanya bila tamimpi tu matiakan salajur. Ya Allah, kan sebuting ularnya takwilnya banyak banar. Bila buhaya nang manyasahi, napa ngitu? Tandanya nang handak diabail ulu. Ah, lakian binian ngita. Ya kalo, bila buhayanya manyasahi bakacamata, nah, kaya pacul kacamata kaya. Bila bakacamata buhayanya, apalagi buhayanya bagamis. Bagaya lah. Itu takwil mimpi, banyak kaya takwilnya, mun kisahakan habis masalah wujud nih, ada kitabnya Ta'birur Ru'ya ngarannya. Jadi situ mulai binatang-binatang tamimpi macam-macam toh. Tapi nang dimimpiakan, nang dihadang-hadang tuh tamimpi lawan Allah, tamimpi lawan Rasulullah tuh nang dihadang-hadang, ya kah? Ini ular, tadung, buhaya nang dihadang. Banyak kaya kisah mimpi itu lah. Nah, masya Allah, takwil mimpi. Jadi jar Nu'man, jar Abu Hanifah, Allah membari ulun ilmu laduni guru ai, mun pian hakun, ulun takwilakan mimpi pian nah. Ayu ha, jar guru. Inna daral wasi'ah al muzayyanah hiya darul Islam. Guru, tahukah pian takwilnya? Sesungguhnya negeri nang indah, punya pepohonan nang banyak, nang dihiasi dengan pepohonan penuh dengan buah-buahan, hiya darul Islam. Takwilnya ngitu guru ai, negeri Islam. Islam itu guru ai indah. Islam. Wal khinziru alladhi yakhruju min rukanid dar hiya dahri. Dan babi ngitu guru ai, babi nang keluar dari sudut negeri nang memakan makanan pohon-pohonan dan buah-buahan itu, takwilnya ialah si Dahri nang membawai pian berdebat subuh ini. Dahri babi, babi itu Dahri guru ai. Nah. Wal aslu syajarah al baqiyah, dan asal atau dahan pohon nang tertinggal nang sebuting itu anta ya syaikhi, pian takwilnya. Pohon nang ganal tu pian. Ya pian tinggal surangan lagi kan. Nang lain hancuran pohonnya dihantup ulih si Dahri. Pian guru ai. Wal asadul ladzi yakhruju min tilka syajarah ana, singa nang keluar yang dari pohon tadi, alladzi yaqtulul khinzir, yang membunuh khinzir itu ulun guru ai. Wah, kakanakan ibut jua. Nang memati babi itu ulun kena guru ai, jar Abu Hanifah. Fabibarkati himmatika wa karamik, maka dengan berkah semangat pian guru dan kemuliaan pian guru, ulun nang kaina melayani Dahri berdebat guru ai. Ayo kita tulakan. Oh, jar Abu Hanifah, bujuran kah, jar Imam Muhammad? Bujur. Semangat pulang Imam Muhammad. Ada murid nang harat melawanakan, padahal kakanakan ja. Tulakan. Wah, ke masigit. Wajtama'an nas, berkumpullah manusia di masigit itu. Fajalasa Hammad, duduk Imam Hammad, baandak baambal nang kaya ini. Wa akhadha, dan maambil Nu'man, na'laihi wa na'la syaikhihi, membawa sandal sidin, sandal guru sidin. Jadi Nu'man ni saking hibatnya, saking adabnya bagus lawan guru, sandal gurunya dijaga banar. Dibawa ke dalam masigit, dikapit sidin pakai katiak. Ah, ini hibat lo. Jadi sandal sidin dikapit sebelah kiri, sandal guru dikapit sebelah kanan. Pun sandal ulun jangan dikapit-kapit lah, kalau pina menjerikit dikatiak pian. Ini kan kayak minyak haram dikapitnya kayak ini. Jadi Imam Hammad duduk di ambal lah, Abu Hanifah duduk di higa guru sidin. Halusnya. Fahadarat Dahri wa hadaral khalifah, datang Dahri. Wa sa'idal mimbar, naik ke mimbar. Langsung naik ke mimbar Dahri. Raja pun datang. Sidin duduk. Man al mujibu li su'ali? Jar Dahri, siapa nang handak menjawab pertanyaanku? Apa jawaban Imam Abu Hanifah? Kaifa hadha? Bagaimana ini? Sal, silahkan bertanya. Faman ya'lamu yujibka. Siapa nang tahu itu nang menjawab pian. Man anta ya sabi? Ujar Dahri, siapa ikam kakanakan? Barat bepander. Kam min zawil asnan wal amaimil azimah wal libasil karimah. Siapa ikam wahai kakanakan? Barat harat bepandir lawan aku, jar Dahri. Berapa banyak orang-orang nang umurnya sudah tuha. Wal libasil azimah, pakaian yang mulia. Wal amaimil azimah, bulang nang ganal-ganal dan langan baju nang ganal. Qad ajazu anni, mereka kalah lawan aku bahujah. Fa kaifa bihaqarati sinnik, bisighari sinnik. Bagaimana ikam nang anum ni handak berdebat lawan aku? Nang tuha-tuha aja kalah. Nya bahari bila kantungan baju tu ganal menunjukakan luas ilmunya, sampai kucing ja kawa talus. Nah, itu bahari lah. Makanya pian melihat film Cina ada kalau nang luas kantungnya lah. Oh, kayak itu. Artinya kebijaksanaannya luas. Mun kada katuju itu tasusup banar ai nah ya Allah. Bulang jua, bulang nih nah, bebulang tuh ada aturannya. Ada caranya nih bulang orang ahli tasawuf, bulang ahli fikih, bini bulang berapa rangkapnya, artinya berapa kitab yang sudah dikuasai, kada sembarang sing puntal-puntal. Ada orang bepuntal bulang 20 meter panjangnya nah, puntal, puntal. Baik takbir Allahu Akbar jumbang. Keberatan bulang. Kada kawa lagi bangun. Tahu puntal, makanya beijazah bebulang tuh. Kawan ulun bebulang nah, bebulang, bulang. Takurihing guru ulun, guru ulun kan 20 tahun di Makkah. Ikam ngapa di sini bebulang nang kayak itu? Kenapa guru? Ikam tahulah puntalan bulang ikam tuh ngapa? Itu bulang artinya bulang ahli dangdut. Kada ahli ilmu, ahli dangdut. Apa puntal-puntal. Di Makkah tuh orang mangkat banyu gin bebulang. Ya kah? Kan makanya belajar lo ada bulang kode-kodenya tuh nah. Bilanya anunya ujungnya ke sini napa, ujungnya ke sini napa, kada berujung napa. Tuh ada. Jadi apa jawaban Imam Abu Hanifah? Jawaban sidin, "Innallaha yu'ti syarafa." Sesungguhnya Allah memberikan kemuliaan fil ulama, pada ulama, pada ilmu dan ulama. La fil libas, bukan pada pakaian. Bulang nang ganal kawa dililit, baju nang larang kawa ditukar, kantung ganal nang luas kawa diulah. Umur nang tuha berataan gin tuha mun panjang umur. Ya kan? Tapi kemuliaan pada ulama, bila ada ilmu, musti kakanakan, itu mulia. 1-0 Dahri kalah. Bujur kah kada kah? Bulang berataan orang kawa muntal, orang gila gin bebulang kawa. Baju kawa ditukar, tapi kalau ilmu kada kawa. 1-0 Dahri kalah. Silahkan betakun, jar Abu Hanifah. Halillahu maujudun? Eh, bayi. Dikiaunya bayi ha pulang Abu Hanifah nih. Guru sidin kurihingnya ranah. Nah, hadirin banyak bertahan. Maka bila kalah nih, kalah agama Islam. Halillahu maujudun? Apakah Allah Ta'ala itu ada? Naam. Allahu maujudun, jar Abu Hanifah. Allah itu ada. Mad dalilu ala wujudillah? Apa bukti atas adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Abu Hanifah kada langsung menjawab. Mengalahkan orang ini diberikan pertanyaan. Sebelum aku menjawab pertanyaan, dalilnya ada, dijawab sidin. Dalilu ala wujudillah fi jasadik. Dalil bukti atas adanya Allah dalam tubuhmu. Jar Dahri, napa? Bukti Allah ada dalam awakku napa? Hal laka ruhun? Jar Abu Hanifah, Dahri, kam baisian kah roh? Naam, li ruhun. Aku baisian roh. Lalu ditakuni oleh Dahri, kalau Allah Ta'ala ada, aina huwa? Di mana Allah? Dalilnya, jar Abu Hanifah, di awak ikam jua. Pian baisian kah roh? Baisian. Aina ruhuk? Am fi ra'sika, am fi batnika, au fi rijlik? Apakah roh ikam ada di kepala, di parut, atau di batis? Aina ruhuka? Ruhi fi jismi. Ruhku dalam tubuhku. Nah, jar Abu Hanifah, di mana jua ruh ikam mandaknya? Allah ada kada betempat. Allah ada kada betempat, ya benar. Kaya apa amun Allah Ta'ala ada kada betempat? Di awak ikam ada buktinya. Ada roh, di mana roh andaknya? Di kupala kah? Di parut kah? Di batis kah? Ayo jawab pian, di mana roh pian andaknya? Fatahayyarat Dahri, bingung Dahri. Dipadahakan roh di kupala, di parut ada. Dipadahakan di parut, di batis ada. Ayo. Fakadzalika Allah, seperti itu juga Allah, maujudun ada, la makana lah, Allah kada betempat. Kalah pulang Dahri. Lalu Abu Hanifah minta lawan guru sidin, "A'tinil laban, ulun minta banyu susu." Banyu susu. Diambil banyu susu. Dahri, nih itihi. Afi hadzal labani samnun? Apakah pada air susu ini ada rasa manis? Ada guru madahakan, adakah lemaknya? Ujar Dahri, manis. Nah, di mana manis? Kelihatanlah manisnya susu tadi. Bu, banyu susu manis kah kada kah? Eh, manya. Ranai. Guring sako. Mengapit sandal kah? Banyu susu, guru, manis kada? Manis kalo? Manis banyu susu tuh. Manis. Nah, dalam cangkir ini, jar Abu Hanifah, di mana andaknya manis? Fi a'la am fi asfalih? Di atas apa di bawah? Padahakan di atas manis, katanya di bawah manis jua. Dipadahakan di bawah manis, di atas manis jua. Fatahayyarat Dahri, bingung pulang Dahri. Fakadzalika Allah, laisa lahu makan. Seperti itu juga Allah Ta'ala, kada bertempat. Dipadahakan Allah di Nagara, Allah di Banjar, di Jakarta ada. Akhirnya Dahri bingung. Berapa kosong kalah Dahri? Nah, besurak berataan. Nang harat, nang jagau mangalahakan beberapa ulama, dapatnya kekanakan. Kalah Dahri. Ayah aja Dahri. Sudah. Kalah apa? Satu kalah. Pertanyaan kedua aja Dahri. Sudah kalah betakun pulang. Nya kaya itu, nya ras nang, karas manang. Silahkan, sal. Silahkan, jar Abu Hanifah. Nang guru takurihing, ya, menyahut kada. Ya singgah sudah di higa. Ya kan? Nah. Fama qablallah wa ma ba'dah. Apa nang ada sebeluman Allah dan apa nang ada setelah Allah. Ayo. Apa nang ada sebeluman Allah, apa nang ada setelah Allah Ta'ala. Ini kena berkaitan dengan sifat qidam dan baqa. La syai'a qablah wa la syai'a ba'dah, jar Abu Hanifah. Tidak ada sesuatu sebeluman Allah, tidak ada sesuatu setelah Allah. Karena Allah ahad, satu. Ada dengan sendirinya, Allah kada beabah, Allah kada bemama, lam yalid wa lam yulad, kada diranakakan dan diperanakakan. Kada beranak dan diperanakakan. Itu Allah. Karena kalau beranak ada setelah Allah, kaya kita nih. Sebeluman kita siapa? Abah, mama. Imbah kita anak. Kaya apa aja Dahri kisahnya kaya itu? Kadada sesuatu setelah Allah, kadada sesuatu sebeluman Allah Ta'ala. Lihadza dalilun fi badanik, fi jasadik. Ini juga ada bukti di tubuh ikam. Wahai Dahri. Ma huwa, apa itu, Dahri? Fama qabla ibhamik wa ma ba'da khinsirik. Jar Abu Hanifah, ulun batakun, nangapa nang ada sebeluman ibu jari, nangapa nang ada setelah jari kelingking? Nah. Hah? Nangapa nang ada sebeluman ibu jari, nangapa nang ada setelah jari kelingking? Napa? Adalah. Adakah, kadadakah? Coba itihi nah. Lapar kah? Eh, kada lah. Sebeluman ibu jari napa ada? Kecuali urang jarijinya anam kena. Nah, makanya umanya ai bila handak mancari laki, cari laki nang jarijinya anam. Kenapa? Itu ciri urang parajakian. Kenapa, guru? Rajaki jari sabuting. Salah kah ulun? Salah kah? Kada kah? Rajaki kalo. Kan kadada kalo nih jarijinya anam. Kadada leh. Sebeluman ibu jari kadada, setelah jari kalingking pun kadada. Kalah pulang si Dahri. Berapa kosong dah kalah? Sebuting lagi jar Dahri. Ini sudah kalah mangaras jua. Fama sya'nullah, pertanyaan terakhir. Nangapa gawian Allah Ta'ala damini? Wah, kaya apa pian menjawab, yo? Ngapa gawian Tuhan damini? Innaka akastal amra ya Dahri. Jar Abu Hanifah, wahai Dahri, ikam mamaling perkara. Kenapa tapaling? Aturannya jar Abu Hanifah, nang batakun di bawah mimbar, nang manjawab di atas mimbar. Itu kada? Karena kan tuan gurunya di atas mimbar. Ikam di atas mimbar batakun ka bawah, tapaling. Paling kada? Mau pang di atas mimbar batakun lawan nang di bawah. Ngapa apa kaya apa? Kada mau lo. Nang di bawah mimbar batakun ka atas mimbar. Karena di atas mimbar itu biasanya orang alim. Innaka akastal amra. Engkau memalingkan masalah, wahai Dahri. Silahkan ikam turun, jar Abu Hanifah. Bila sudah turun, aku menjawab. Akhirnya Dahri nang tuha nih, aku naik turun disuruh kakanakan. Turun si Dahri, duduk jar Dahri, jar Abu Hanifah. Duduk di bawah, Abu Hanifah. Wa sa'idal mimbar, naik ke mimbar. Sal, silahkan jar Abu Hanifah betakun. Betakun, fama sya'nullah al-an, ngapa gawian Tuhan damini? Dijawab oleh Abu Hanifah nang di atas, sya'nullahi al-an, gawian Allah Ta'ala damini adalah inzalul mubtil, menurunakan nang batil ka anta, nang salah kaya ikam, minal a'la ilal adna, dari atas ke bawah. Gawian Tuhan damini manurunakan urang nang salah, nang batil kaya ikam Dahri ai, dari atas ka bawah. Wa is'adul muhiqqi ka ana minal adna ilal a'la, dan manaikakan urang nang bujur kaya aku dari bawah ka atas mimbar. Nah, baampik samasigitan barataan. Ya, ayo. Kalah si Dahri nang tuha. Supan. Tunduk barataan, akhirnya muridnya baislam barataan. Gawian Tuhan manaikakan nang bujur ka atas, manurunakan nang salah ka bawah. Jadi pian abahnya bila ditakuni bini pian, ngapa gawian Tuhan damini? Gawian Tuhan damini adalah membuat aku mencintaimu. Hon. Iya kalo. Ya Allah, lumbus tapeh. Ya Rasulullah, ya Allah. Pahamlah, mudahan paham, ya kah? Mudahan paham. Artinya banyak banar bukti Allah Ta'ala itu ada.